Bon bini un bia mas den otro edishon di Kòmbersando ku Iva. Awe nos tin un tópiko un tiki delikado, un tópiko ku kada be ku mi haña un chèns pa trese aki dilanti pa konsientisá nos muchanan, mayornan, nos hubentut, mi ta hasiel pasobra ta algu ku eigenlik ta laga nos bisa por troumatisá un mucha pa restu di su bida. E tópiko ku ta bini mas tantu ariba awor aki ke no ta tabú mas, mas hende ta papia di dje, mas mucha ta durf di kòmbersá di dje, ta bisa awe nos ta trese un dama, un damita ku a pasa den kaso di violashon seksual. Anto un hende ku tabata serka di dje ku ta su padrastro. Pa motibu ku nos ta biba den un komunidat asina chikí, nos tin ku protehá e mucha muhé aki pa su bida por sigui trankil i ta p'esei nos ta bai tap'é, nos ta bai blur'é i tambe kambia su stèm pa asina e por biba un bida trankil i e por sigui ku su bida e ku su famia. Bon bini den e programa Kòmbersando ku Iva. Bai tante Iva. Konta mi, ta tin un kaso resientemente den korte, anto abo tabata òf abo tabata òf ta e víktima di e kaso aki. For di bo edat chikitu bo a wòrdu violá pa bo padrastro. Konta mi kon tur kos a kuminsá. Na ki edat esei a kuminsá ku bo? Tur kos a kuminsá Ora ku mi tabata tin sinku aña, eigenlijk mi mama ku mi padrastro tabata huntu promé ku mi a nanse, ke men di for di den barika. Anto ora ku mi tabata tin sinku aña mi mama a pasa un embaraso traumátiko ku mi delaster ruman muhé, anto el a haña un problema mental ku ta yama skizofrenia. Anto ke men e no ta bei. E ta ilusiná. Anto for di e temporada ei mi tata di kriansa a kuminsá mishi ku mi na mi partinan íntimo. Anto mi tabata hopi chikitu souiso. El a kuminsá bisa mi di manera ku no konta mama pasobra mama ta rabia òf mama ta bira malu. Pasobra e malesa ku mi mama tabata tin kada be tabatin ku bai den Capriles òf den hospital na Paz. Ke mi tabata keda sigur un aña, dos aña. Den Capriles anto ami ku mi rumannan tabatin keda ku mi tata di kriansa. Mi no ta kòrda presis kiko mi tabata sinti, pasobra bèrdat mi tabata hopi chikitu anto mi no tabata sa si ta algu bon òf algu malu. Pero si mi tabata kòrda kon e kos a kuminsá, presis ki dia el a kuminsá, anto den kua kas, den kua kamber, eseinan ta algu ku ta grabá den mi memoria pa semper. Aha, anto ora ku bo mama a bai hospital pa e motibu di e malesa, e momentunan ei ki ora bo tata ta e meneer tabata mishi ku bo? Ora ku nos bai skol meinta ku nos tin ku manera baña pa bai skol e tabata hasiele, ora ku bini fo'i skol. E tabata baña bosnan? E tabata hasiele di un manera ku ami ta bisa un tata no lo mishi ku su yu muhé asina. Pero durante di e proceso ei mi no ta acorda manera precies te cu manera na e momento cu mi a conta mi mama e cos. Pero e tabata pasa basta regular si, ke mi ta mishi cu mi pecho, mishi cu mi chan chan, ke mi echt mi partinan intimo. Bay ke conta un hende over dje esaki? Ora cu mi tabata tin diesun aña, nos tabata biba na mi tata di criansa su mama su cas. Esei tabata e promé be ku mi a konta mi mama. Pero debí ku mi mama no ta bon mentalmente, mi mama no a kere mi. El a bisa mi welanan si e kos a manera bira un kos ku a wòrdu konosé den famia, ku nan tur tabata ke yuda pero dor ku mi mama no ta bon, si e no pusha e kos pa bai dilanti, e kos ta keda stanká. Anto yori mi no a haña e yudansa ku mi ta tin mester di haña. Na ki momentu e meneer ei a Cuanto aña bo ta tin ora e meneer aki a cuminsa penetra bo? Mi tabata tin den e mesun aña ei cu mi haci diesdos aña. Pero e ora ya caba bo tabata basta, laga nos bisa consciente kico ta pasando, kico ta bon, kico ta malu. Mi, eigenlijk mi tabata mas o menos asombrá. Nos tur den famia ta manera ègt hopi mucha, ke mende ainda mi ta hunga ku pòpchi, ainda mi no tabata manera gusta niun mucha hòmber na skol, ke mende ègt mucha ku ta bai skol, lesa buki. Anto ora ku. El a kuminsá penetrá mi pa promé be ku mi tabata tin, mi tabatin djesun eigenlijk, tabata hasi djesdos. Mi no ta kòrda e momentu eksakto, pero e no tabata un momentu dushi tampoko, anto mi ta kere ta p'esei mi no ta kòrd'el. Pero kiko bo tabata bis'é ora e tabata hasi kos ei? Semper, nunka mi no a bringa kuné pasobra ta un kos ku mi a kustumá kuné, pero semper mi ta bis'el mi no ke, mi no ta gusta, Mi mama lo bai rabia ke mi tabata ègt bis'el presis ku mi no ke hasi e kos aki. Anto bo ta tin djesun aña, awor aki bo tin Djesocho. Djesocho aña. E meneer ke tabata un meneer basta konosí den un organisashon ke tabata i tur kaminda aparentemente e tabata bai ku bo. Anto Esei tabata un dje motibunan ku bo ta tin miedu tambe pasobra bo sa ku ta tin hende ku lo no bai kere bo. Sí, e tabata un meneer hopi popular, tur hende tabata mir'el komo mihó tata, mihó, e tabata tin un hopi bon bista den públiko. Anto na ami pareser ami lo bisa si mi trese e kòki dilanti, niun hende no lo bai kere mi, anto si niun hende no bai kere mi, Si nada no bin afó, e kos lo bai bira hopi mas pió pa ami. Boso tabata e man drechi di e organisashon, to? Sí. Anto, mi tabatin hopi miedu. Anto mi ta preferá, semper mi ta bisa, mi lo keda den e kos aki numa, ora mi hasi diesocho lo mi bai for di kas, bai biba serka mi oma òf mi tio, ke men leu for di mi mamanan. Pero bo mama, dado momento, e ta bin kas, el a bin kas, anto bo Bo por ke men el a ora el a sali fo'i di e klinika e ta bin kas anto e ta bin mi ta kere tòg mas miñó di lokual ke el a drenta. E momentunan ei bo no por a papia kuné? Tòg no pasobra ora e bin miñó tòg mi mama no ta manera nos ku ta normal. Mi mama no por pensa normal manera un hende normal lo pensa. Ke men di e ta ègt pensa manera e ta ègt ilushoná. E lo, mi mama, mi no sa kon splika, mi no ke usa e palabranan malu, pero Iva sa manera un hende ku ta usa droga, e no por bin bei, e no ta pensa en No ta su realidat, mes. asina, asina e Melissa ta, letterlijk asina. Si, asina tin manera, tin par di hende manera tambe ku mi ta vòlg manera ku ta bula for e brug, ku tambe tin e mesun malesa ku mi mama, ke men e ta tende stèm, e stèm ta bisa el a hasi kiko, ta tin momentonan ku nos tabata chiki ku mi mama tabata ke mata nos. Ke meni ta ègt un kos ku den tantu kos ku mi konosé di e malesa ku mi mama a hasi òf por hasi, lo mi no por a aserká mi mama ku un kos asina. Oma, jefrou di skol, un amiga. Di jefrounan di skol no mi no por a aserká pasobra manera mi a bisa e meneer tabata hopi konosí, e tabata hopi bon ku tur jefrounan di skol, ku tur e skolnan ku mi a bai. Di mi omanan mi tabata Ami ku mi oma tabata hopi bon amiga ke men nos tabata hopi bon mi tabata keda serka mi oma tur fakansi pero ora ku mi a bira manera mas grandi mi tata di kriansa tabata prohibí nos di bai serka mi mama su famianan. Sí, ta pa evitá un strategia pa evitá ku lo bo bai papia. Pasobra ta tin momentonan ku mi a heri bisa mi oma e kos pero despues mi a bisa mi oma no oma gaña mi ta gaña pa plakia e kos pasobra e kos a bira asina grandi ku mi omanan tabata ke bai polis anto pa evitá Mi a bisa ku no tabata bèrdat. Ke men e manera haña un miedu ku e tabata manera skonde nos for di mi famianan, asta di parti mi famianan di parti tata mes mes. Nunka no a pasa den bo kabes, pasobra awor bo a bisa ta tin hende ku ya ta kometé kosnan laga nos bisa no bon ku nan mes, esei a pasa yega pasa den bo kabes? Ke men bo a yega pensa pa bo hasi bo mes daño dor ku bo ta pasa den e situashon? Di bèrdat Mi no ta un hende dje negativo ei ke men. Ora mi pasa den un kos ku mi ta gewoon manera pone patras di lomba anto sigui padilanti. Nunka mi a manera pensa di hasi mi mes daño, pero mi tabata un mucha ku ta kana ku hopi nervio, ke mi tabata tin hopi doló di paden, pero pa hasi mi mes daño si no, nunka. E dolónan ei komo ta tabata ekspresá nan? Pasobra bo papia ku nuene, bo no ke papia ku nuene, pero un kaminda e nan tin ku sali. Mi tabata wanta hopi aden, pero bijvoorbeeld na skol ora un juffrouw keda riba bo, mi ta rabia, grita, hasi onbeskop of mi ta bringa ku e muchanan na skol. Esei tabata uniko manera, pasobra mi no ta un hende ku ta yora tampoko. Di mucha grandi ke mende. Ora ku mi hasi diestres aña pa dieskuater mi a kuminsá gusta otro mucha hòmbernan den Korea Skol. Anto mi ta bisa asina aki, mi ta hasiendo, mi ta pasando den un kos ku ami mes no ke. Anto maske kuando mi bisa nò, tòg e tabata sigui pasa. Pero e tabata usa protekshon? E tabata protehá bo? E no tabata protehá mi, esei si no. Anto kon pasobra ora bo bira mucha grandi bo ta kuminsá haña bo regla. Anto einan e e kos peligroso ta kuminsá bin pasobra bo por sali na na estado ku despues a sosodé, pero nos yega na un bes aki. Anto kon e ora ei lo kon e tabata hasi? Pasobra bo ta hopi chikitu, anto ke no ta usa protekshon bo ta den risiko e ora ei. Esei di bèrdat awoki pensando e mes ratu ratu mi mente sa da riba dje, mi tampoko no sa kon bin pasobra mi no tabata bebe yun sorto di pel. Ta un bes so el a yeri duna mi un pel bebe, un pel den kashi nishi pero un bes so ke mi a nunka mas nunka mas sali na Bo no sa estado. mes ki pel esei ta ta tampoco. Mi ta ta El basta a chikitu. instrua instrui bo si como tin un bebe. El a gewoon sake for di e paki bisa mi bebe anto ta pa mi no sali na barika kla. Dado momento bo a bira grandi of bo a bira mas grandi manera bo bisa bo a kuminsá gusta mucha hòmber pa bin dal den un Príncipe Azul ku ta huntu ku nos awor aki. Un mucha hòmber ku a bana boso a namorá di otro kon esei a bai? Pasobra bo bo mester a bin kas ku e meneer, ku e mucha hòmber. Esaki ta basta un par di aña despues pasobra mi a konosé mi mucha hòmber awor aki. Ora ku mi tabata bai hasi dieseis aña, ke men un siman promé ku mi hasi dieseis aña. Nos tabata papia pero djei mes mi no tabata papia hopi kuné pasobra mi no tabata tin gana di tresele den e situashon ku mi ta na kas ku mi mama ta malu plus loke mi ta pasando aden. Pero e a sigui papia ku mi, mi ta kere lo tabata gusta mi hopi, el a sigui papia ku mi. Febrüari karnaval ku mi a bai Tina Parade Nos tabata supos di topa pero e no a bai dor. Anto nos a kuminsá topa anto mart m'a sali na barika durante ku nos tabata topa. Ke mi a sali na barika di bèrdat di tur e kosnan ku mi tabata pasa den mi no tabata tin duda dikon pasobra mart ku tabata tin tina parei mi tabata sali hopi ke mi no tabata bini kas si no ta te anochi. Anto mi mama ta yega na kas kaba fo'i trabou. Anterior mi no tabata tin duda pasobra mi tabata sigur di mi mes ku e yu tabata di mi pareha. Mi pareha a pidi mi pa frai prome ku mi a sali na barika pero mi a ning'é dor di e situashon. Anto ora ku mi a sali na barika e prome hende ku mi a bisa tabata mi tata di kriansa. Souiso el a spanta pero ami no a wòri kuné. E mesun dia mi a bisa mi mama. Ora bo a bis'é, laga nos wanta nan rato, ora bo a bis'é kon su reakshon tabata, so mayoria bia den kasonan asina aki dor ku e ta esun ku ta ta e promé hende den bo bida, hende hòmber den bo bida, anto anto awor bo tin un hende hòmber kon su reakshon ta pa ku ora bo a bis'é ku bo tin un un yònkuman ta papia kuné? Awel, ora ku mi a bis'é ku mi ta na barika, el a spanta di promé. E no tabata ke iba mi skol. So, pa kolmo e dia mi tabata kuminsá nuevo or. El a bai bèk kas ku mi, papia ku mi, puntra mi ki mi ta bai bisa mi mama pasobra e a den su mente a kere ku ta e so. El a kuminsá traha yen engaño straño bisa mi mama ku mi a sali na barika di un wende anto e hende a bai laga mi ke mende kosnan ku ta manera Kosnan ku ami mes no lo por a pensa. Anto ora el a kaba di hasi manera henter su drama, mi a bisa el asina ki, Eigenlijk, mi tin un hende, mi tin un mucha hòmber. Anto einan el a kalma, pero el a keda ku su duda durante di mi embaraso. Pues e no a rabia si ora bo a bisa ku bo tin un hende ta papia ku. No, e no a rabia. E tabata manera un alivio p'e, pero djei mes un miedu, pasobra bo no sa sigur. Ora ku bo ta ta durante ku bo tata di kriansa tabata kometí e aktonan ei òf ora bo tabata den kas ku bo tata di kriansa, bo yega mak mei kuné, so bo santa ta sali hopi huntu, e ta sa bai tur kaminda ku bo, bo yega mak mei kuné ke ta tin otro hende, otro hende muhé ta papia kuné mirando ku bo mama ta ta hopi bai den klínika ku tur eseinan, hopi hopi tempu fo'i kas. Bo a ripará ooit ke ta tin un otro hende muhé ta papia kuné? Anto esei ta e kos, dor ku semper mi tabata huntu kuné, el a asina mi su pasword di su telefòn ke men di nunka mi no a mir'é ku niun otro mucha muhé, niun otro muhé, anto pa kol mi tabata traha na un skol ku tin Mucha muhé tieners plus hende grandi, nunka. Anto tabata tin dado kaso ku e tabata bisa mi ku e ta konsiderá ami komo su muhé. Kon el a bisa mi ku e ta konsiderá ami komo su muhé, anto ami a bisa el e komportá. Ami ta bisa el e kon ku bo no stima mi mama e ora ei. Pasobra si bo stima mi mama di bèrdat, lo bo no hasi asina ku su yu ni konsiderá ami komo bo muhé, pasobra bo a lanta mi for di na beibi. Korekto. Ke men el a bisa bo gewoon asina? Sí, gewoon. Anto bo bo no a yega e puntr'é nunka dikon e ta hasi asina? Dikon e ta hasi kon ei ku bo? Mi a yega e puntr'é el hopi be, anto su excuse semper tabata ku ora ku mi mama a bira malu e tambe a drai dor. Asina e ta bisa mi. Letterlijk, ora ku mi mama a bira malu, e tambe a drai door. Ok, nan nos a bai bek, kaminda ba topa e mucha hòmber, ba sali na estado, anto ba bis'é, el a keda trankil. Kon bin e ora ei e kaso a yega korte? Bai un mucha hòmber ku a stimulá bo i motivá bo ora bo a kont'é. Ora ku mi tabata tin ta kasi ben yu den novèmber, komienso di novèmber, mi a pidi mi mama pa mi mucha homber bin serka nos pa kuminsá prepará pa mi por ben yu ya e ta huntu ku mi. Ora ku mi a kab'é yu tur kos tabata trankil pasobra durante di mi embaraso ainda mi tata di kriansa tabata probechá di mi. Na barika ainda e tabata ta tene relashon ku bo? Sí. Ora ku mi tabata na estado mi tabata bai skol ainda, anto durante di stage mi tabatin ku bai kore stage un luna, ainda e kos tabata pasa. Kontra bo boluntat? Sí, e tabata pasa kontra di mi boluntat, anto nos mes sa ora un muhé ta na estado e ta mas debil, e ta swak, anto kementi tabata un chèns ku e tabata probechá mas tantu. Semper mi a bisa nò, pero mi nò ta manera su sí. Despues ba konta bo yònkuman kiko ta pasando. Ora ku m'a kaba di haña yu, m'a haña yu den novèmber, nada mas no tabata pasando pasobra mi pareha bin biba ku nos. Febrüari mi pareha a disidí bai kuminsá su trabou bèk pasobra el a tuma un fakansi. E promé dia ku el a bai traha, mi tata di kriansa a probechá di mi ku mi baby den mi man. Anto baka ben e yu bo ta den bo postpartum ke men mi mente tabata tin yen kos den dje anto einan si mi no por a tuma tur e kosnan ku tabata pasando mas. Mi a laga e bai Mart mi pareha hasi añ, ora ku nos a kaba di hasi su fiesta p'e, Aprel m'a kont'el e kos. Kon, pasobra nos tin un kustumber ku anochi nos ta sinta papia, kon a bai ku dia, anto m'a kont'el e kos, el a keda trankil. Ya, komo un hende hòmber ta bisa el a rabia, pero E sa dikon e a keda trankil. El a keda trankil, el a bisa mi ku e kos no ta bon, ku nos tin ku bai polis òf aktua kontra di dje. Pero ami a bis'el ku mi ta konta bo e kos aki no ku mi ke bai polis ni aktua hasi nada, pasobra tòg niun hende no lo a kere mi. Anto el a bisa mi un kos ku a yuda nos hopi bon, el a bisa mi, Ora e bin papia ku bo tokante di algu seksual òf ora e hasiel e, grab'el e, graba su voice, grab'é ta papia e kosnan. Anto ami den mi mente a kere ku e ta bisando mi grab'el e pasobra e no a kere mi, ke meni e ke prueba. Pero eigenlijk el a bisa mi grab'el e pa nos por a us'é kontra di e meneer. Anto esei a sosodé. Anto bo sa bai polis e ora ei? Sí. Ora el a bisa mi grab'el e, m'a grab'é. M'a laga e tende, pero ami te ainda a kere ku ta pasobra e no a kere mi, pero el a bisa mi ku el a kere mi ta gewoon pa Pasobra un bo ta asina dia. traumatisá ku niun hende no ta kere bo, Sí. anto ya, bo bo ke men di ya ke mi bisa òf papia, mi ta hasiendo pasobra Sí. tòg niun hende lo kere mi. Despues mi ta kere un par di siman despues mi a bis'el, bo sa kiko? Mi a pensa loke bo a bisa mi, anto mi ta kere ku awor si mi ta kla pa mi bisa un hende den mi famia, anto pa kolmo tur mi Ta un tio mi tin, un tio ku ta ruman di mi mama. Mi a bis'el si e por a bin na mi kas despues di trabou, e mesun dia el a bini. Nos a bai papia na piskadera, ora ku mi a kuminsá kont'el e kos, el a bisa mi, Bo sa kiko? Semper mi a kere bo, semper nos tur a kere bo, pero dor ku bo mama ta malu, anto si bo mama no duna un push, nada no por sali, anto e kos a keda stanká. Anto el a bisa mi asina ki e lo bai kuminsá yuda mi, e ku mi Dina lo bai kuminsá buska yudansa, wak un trahadó sosial pasobra ta un situashon hopi delikado dikon pasobra mi mama ta malu, anto si e meneer mester bai prizòn, anto mi mama no ta kapas di kuida mi rumannan, unda mi rumannan lo bai? Anto esei tambe tabata mi preokupashon ku mi no tabata ke manera hiba e kos dilanti pasobra apesar di tur loke mi a pasa den ku Angela mi rumannan tambe su hendenan ta manera diskriminá mi ku bisa nan ku mi no ta nan ruman ke mende ta tin un bullying den kas pa ku ami nunka mi a pensa di hasi mi rumannan daño ke mende mi ta keda pensa riba nan pa nan no pasa mal ratu. Oke, dado momento e kaso yega korte, bo ta ta sintá den korte, e meneer a bisa ku e gran parti, den promé parti ku bo ta ta gaña. ku lokual ku bo ta papia no ta bèrdat, e no a desmentí, pero el a bisa ku e promé parti ku ta fei chikí etsetera etsetera ta mentira di bo. Den un kaso asina hopi bia ta palabra di esun kontra e víktima kontra di e e agresor. Kon bo tabata sinti bo ora ku e manera ki tabata bisa ku bo ta gañando? Mi tabata sinti mi hopi malu, mi tabata tin hopi gana di papia pa mi mes, pero jammer esei no tabata posibel. Dado momento e meneer a wòrdu kondená na un kastigu di ocho aña. Ora bo a tende e sentensia, ki esei a hasi ku bo? Esei a buta mi sinti hopi bon, pasobra ami di bèrdat a kere ku e no lo wòrdu kondená mes. Kemende esei a pone mi sinti hopi bon tambe pa ku mi ruman muhé tambe ku mi sa sigur ku e no lo bai pasa den un kos asina ku su propio tata, mi mama tambe lo wòrdu librá for di e relashon anto plus pa ku ami. Lokual ku mi ta ripará den di den bo ku bo no tin renkor, bo no tin odio, bo no ta papia ku rabia, anto kon bin esei? Pasobra ami ta bisa, ya, e ta un kos ku a pasa, e ta un kos ku ta keda trauma bo pasobra awoki bo a bisa mi tin miedu di ta unda ku sierto hende hòmber, pero ami ta bisa bida ta bai dor. Mi ta un mama awoki, mi tin un pareha, anto mi no por laga kosnan di pasado stroba mi presente. Mi Hopi tin bon. ku ta bon pa mi yu por ta felis. Hopi bon. Nos tin e Príncipe Azul ku tambe a kompañá e damita aki, anto pa mi bisa bo mi ta hopi proud di dje, pasobra ta un hende hòmber ku a skucha e e jefrou, e no tabata sa e historia di dje te ora ku el a kont'é, anto apesar dje esei el a keda kuné, el a stimul'é i huntu na e, laga nos yam'é hustisia pa asina ku e meneer ya a paga pa tur su su echonan, su fayonan ku el a kometé ku e damita aki. Yòn ku mami tin ku bisa bo ku mi ta hopi orguyoso di bo, mi no konosé bo, pero bo a yuda bo pareha sali afó for di e situashon teribel ku e tabata biba den fo'i mucha, anto apesar ku bo a tende su historia, bo no a lag'é niun momento so. Konta mi, kon bin bo hasi así? Bon ya, e ta un kos ku ta yenta mi, e tin mi mes di shòk, so ora ku el a konta mi e historia el a keda mi di shòk paso bo sa manda tin hende ku tin nan aura ke sinan des nan ta sinti e kosnan ke sinan anto mi ta bisa tin un kos robes den e E persona si aki. den e persona aki so ta tin be mi tabata puntr'é puntr'é ku si e no tin nada di papia trese dilanti ke si konta mi ke sinan e ta bisa mi no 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 ke sinan anto ora ku el a konta mi sinan Ora el a konta mi loke a pasa ku den pasado, mi ta tin un rabia paden, tin un rabia paden pero e rabia ei mi sa kon domin'é, entonces mi sa kon papia ku mi mes ke esei te ora ei ki mas ora mi a sali ku outo bai sinta un ratu kanta di laman ke asina mi so, anto reflekshoná, bisa pensa mi mes kiko mi por hasi ku e situashon asina. Di ora ei ku mi a bin bèk asina mi a splik'é ku nos ta bai hasi asina des ke tin ku bai polis asina pero e di e no ta ready. Anto e ora ei mi a bis'é bo sa kiko graba pa mi por tende des ora di papia kosnan seksual ku bo ke asina graba nan pa mi por skucha. Pero bo a keré pasobra hoy el a bisa ku el a pensa ku bo no tabata keré ta p'esei el a bisa bo bo a bis'é pa graba. Si no pero mi a keré si mi a keré si pero Ami a pensa leu di paso e tipo di kasonan asina ku bo no tin niun prueba kesinan di bèrdat hopi chèns e persona por sali liber. Korekto, entonces pasa hopi bia kaba. Si, anto ya ora ku mi a bisa esei mi a mira den su kara ku el a kere ku mi no a kere pero mi ya kaba mi tin mi plan kaba kesinan pa kosnan bai so mas legal e kos bai ta mas mihó pasobra mi por a drenta anto hasi algu mos ku e manera. Pero mi no ta asina. Pasobra mi tin un Danki yu Dios, chikitu, bo a pensa. Si, mi tin un yu chikitu, anto ora ke lanta tene ki sta ta hasi asina. No ta algu leuk. Korekto. So, di nan nan eso ku loke a pasa ku el a graba ke asina, mi a skucha tur esei mi di esaki ta e prueba pa nos por bai polis, pero e no tabata ready ainda sino mi a duna su tempu pasobra Mi ta bisa e ku no a pasa ku ami, dus mi no sa ki e ta feel ki asina. Dus mi a duna su tempu. pa e por sinta pensa, anto e mes a bin aserká mi, anto ora ku el a aserká mi sabi ku e ta rei pa konta mas hende, mas sinti mi hopi bon. Mas sinti mi bon di e manera ku ya no ta mi so el a papia kuné pero tin mas hende ku tambe ku ta willing pa duna e yudansa. E promé bia ku bo a mira e mener despues ku el a kabi konta bo kon kon bo a deal ku e situashon? Pasobra promé bo no ta ta sa, bo ta biba huntu ku nan den kas, awor el a konta bo, awor bo tin ku topa e mener kara kara. Kon kon bo a handle esei? Sa di bèrdat mi ta un guy ku por ta lo bo trata mi mal mes dal mi skòp mi ta keda hende ku masha normal mes entonces mi no ta lanta ku un rabia riba bo. Pa bon ya e ta algu straño si pero sowiso mi ta tin ku hunga mi ròl pa e plan por kana manera mi ke entonces si no ya e lo bai otro manera pero mi ta tin ku hunga mi ròl asina bon ta manera den un komedia mi ta ta hari kiki pa e plan por kana bai manera mi tabata ke. Korekto. I el a bai bon. Ora jefrou a bin bisa bo ku e ta na estado, ta tin un duda un ka pasobra e sa sigur ku no tabata di e tata di kriansa, pero abo komo hende hòmber sabiendo kiko a pasa kuné bo ta tin duda den e yu? Den e yu? Bon ya, ami ta bisa laga nos pone di ril Humanamente. Humanamente no ta duda pero laga nos bisa si un hende wòrdu violá ke si nan bo tin un pareha tambe banda e ta un e tin un un por siento ku nego sta manera ku bo no ta bo no ta duda pero bo tin ku biba realístiko ku por ta ey no por ta di bo. Korekto. Anto apesar di esei mi tin ku bisa bo san mi no ta mi no ke wòrdu pa e mes bis'é pero apesar di esei e manera ki a bisa ku e no ta importá ku di ken yu ta pa e ta su yu, tòg? Sí, esei ta korekto. Paso ora ku mi wak aki Nancy ke sinan e ta algu ku ya feel mi a feel e emocionalmente des wak aki e ta un yu di un aña ferfelu sinti ora e ta tende pero ta komo e ta wou nan ta bin ke sinan pero ya mi ta hopi kontento kuné si pero mi a bisa e si semper ku ora ku el a konta mi algu asina mi a bis'é ku si e yu no ta di mi òf e ta di mi e ta keda mi yu. Pues esei m'a bisa ku bo no mester wòri kuné. M'a hasta bis'é ku ya tin hopi bia ta pasa ku ora ku yunan bira grandi anto ku nan pensa ku e persona ei no ta e tata òf e mama asina nan ta bini e rabia riba e mayor. Pues mas tantu riba e mama. Anto m'a bis'é ku Si algo asina pasa den futuro ke asina mi ta prefera tuma e kulpa pa ami, pasobra mi ta bisa ku tambe a prohibi e mama pa no bisa bo. Dus. Ègt mi a bisa bo, bo tin ku trampa ri mucha mas pa lanta manera e pensamentu ku e tin. After all a resulta ku e yu ta di bo despues di hasi tèst. Bon, e tabata un notisia dos dia promé ku mi hasi ai, e dia Pa mi e ta un regalo hopi, hopi, ya, mi no sa kon mi pronuncia, ta un Hopi regalo grandi, un hopi regalo, grandi un ke si, bendishon. un bendishon ke si. Paso, ya, mi, ya, na mi kue den mi famia nan parti di mama, nan tin un tipo di yalusí ke eseinan. Anto mi no ke eseinan bin den mi Den bo famia famia. asina. Anto ya, mi a yama ku deal ku e situashon asina. Des ora ku el a bisa mi e parti dje koe e tabata algu ku a kansa mi basta. Anto mi ta bisa si mi no tabata un mucha homo ku no por dominá mi mes asina. Kos ta lo a sali fri man. Lo a sali fri man, serio. Ok. Hopi contento mi ta cu bo, bo pensamento, bo sistema cu bo a vang e mucha muhe op, bo a echt stimul'é, mi ta kere e ta sintié awoki protegá, pasobra e tin su pareha, e tin su famia, anto e ta un hende asina fuerte cu e ta bisa cu e ta sigui, bida tin cu sigui, anto esey mi ta hopi proud di dje tambe, pasobra no ta no ta hopi bia bo ta tende Un mucha ku a lanta fo'i chikitu ta wòrdu violá pa su padrastro, anto e tin asina tantu gana di sigui biba ku e no ta e no tin renkor, abo tampoko mi ta mira no tin renkor, no tin rabia, komo boso a pone e kos un banda, sigui boso bida. Bo mensahe pa e pueblo ku ta mira bo ifó. Mi mensahe? Bon, na tur ku ta wakiendo e video aki. Semper skucha un persona ku ta den algu i no duda pa yud'é, no duda pa yud'é pasobra por ta bo tambe por ta pasa den bo kos pero semper mi sa ku ora bo hasi bon, bon ta bin bèk pa bo. Korekto. Anto ya pa tur e mucha muhernan ku tambe ku ta pasando den un situashon asina pa no duda tampoko pa buska yudansa. Por ta si bo no a saka e persona. ku por ta bo ta pensa, bo por pensa ku un persona tambe. Anto tin be no ta e persona ku bo ta ferwagt ta yuda bo, pero nan ta yuda bo si. Pasobra por ta bo ta bira e persona ku ta bisa no, esaki ta kla pa yuda ñun hende, pero bo no sa kon open e ta ku e tambe por yuda. Entonces, si bo ta pasando e situashon asina, e ta pa hende hòmber tambe pasobra tin hende hòmber por ta e no ta konosí na Kòrsou asina pero tin mucha hòmber tambe ku ta wòrdu violá asina. Korekto, sigur sigur. Anto pa nan tambe habri splika tur pa para e kos aki pasobra e ta un kos hopi Tristu. hopi tristu. Hopi tristu. Anto bibia, a mi ami semper tin problema ora mi ta tene ta bisa mi ta bisa mi yunan ami ta siña mi yunan pa no yama tanta ku tio ami ta bisa shonnan Bo ta imagina si bo yu yama meneer, so nos a lanta den epoca di yama meneer, juffrouw, señora, pero hopi bia e hende cu mas cerca ta di bo yu ta e ta mishi cune, ta e ta abusa di dje, cu ta e tio ril of e tata ril. Ke men di esey no ta es, pa mi no ta un excuse pa bo bisa bo yu, mi no ta siña mi yu yama niun hende tio, niun hende tanchi, paso pa nan kere cu nan despues por mishi cu mi yu. E hende cu mas cerca ta mishi cu bo yu tene E hende ku mas seka ta e hende di bo famia òf e hende ku ta seka seka di bo yu. Oke, nos ta yama bo danki. Sigui kuida bo famia, sigui protehá, anto mi ta spera ku bosan ta hasi algu mas serio ku a invitá nos. Anto bo mester sigui manera bo ta. Hopi orguyoso di bo i bida kere mi lo paga bo bèk un dia. Na Kòrsou, apesar di un isla chikitu, hopi tin hopi kasonan asina ta bini dilanti. Ultimo tempu ta tin hopi kaso ku a den e e den e kasonan ei ku a bini dilanti den korte, kaminda ku bo ta keda di shòk kon un komunidat asina chikitu tin tantu abuso seksual di menor. Kiko bo mensahe ta? Mi mensahe ta pa komo nos mucha muhé ku ta pasa mas tantu den e kosnan aki pasobra nos ta un ser debil i nos tin hopi miedu, mi ta bisa ku no kere ku bo ta bo so. Semper lo bai tin un hende ku lo ke yuda bo, semper lo bai tin un hende ku lo ta kla pa skucha bo. Anto den mi kaso ku ami no a kere, mi a haña e suport di mas grandi di rònt Kòrsou ku tabata ke yuda mi, tabata ke skucha mi. Anto e parti ei a pone mi sinti hopi bon. Pa nos komo mama, laga nos protehá nos yunan hopi bon. No kere ku pasobra bo ta hopi bon ku e hende ei, e no. Pasobra ta e hende ku mas serka di bo. Korekto. Ta e lo bai traishoná bo. Ke men laga nos protehá nos yunan. No ku mi ta bisa deskonfiá, pero bani nos yunan laga nos ta hopi kouteloso. Bo ta mas atenshon i skucha ora bo yu ke bisa bo algu. Sí. Ripará kada un kos so por ta awe bo yu ta lif, anto diripiente e ta un mucha ku hopi rabia, wak ke por ta no ta abuso seksual, por ta ta bullying, semper tin atenshon pa nos yunan. Mi ta yama bo danki, mi ta bisa bo bo tambe ku mi ta hopi proud di bo, pasobra masha masha tiki bia bo ta mira un hende ku un energia asina positivo, apesar di a pasa den koki hopi aña, fo'i bo sinku aña awor bo tin diesocho aña, bo ta bo ta gewoon un ehèmpel pa tur e sobranan ku ta pasando den kos aki ku ainda tin duda di bisa pero hopi bia nan ta chikitu òf nan no sa manera bo tabata pensa tambe bo no ke hinka hende den problema bo ta wak pa bo famia bo ta wak pero e e e e situashon ku e hende ta biba den ta algu ku e por keda trauma pa resto di su bida pues mi ta mi ta mi ta desea bo hopi éksito ku bo famia sigui manera bo ta I manera bo bisa bo ta tur kos ta tras di lomba i abo ta sigui padilanti, abo ku bo famia. Danki Iva. Danki pa aseptá nos invitashon i tur kos bon.